Bismillahir Rohmanir Rohim. Istori hotá fúnoiya bái bondú ól ar maa boinain ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja histori hotár part nombor 14 loiyóre onorár hédmotor mazé házir óiyi añí Rocid Ahmodi. Yar agottú hotá soli aiyér dé 1942 Ingirazir mazé ki hádesa óiye, Mog de Bormaye miliyóre Musolman, Rohingya Musolmanore kotole am goijjé hotá hín soli soli aiyér. Aijja yó 1942 Ingirazir kessú hotá solibó. 1942 or mazé Mog koum óle zendilla Rohingya Musolmanore kotole am goijjíl, óite óite Mongdu Busidongor elakat aiyóre Mog koum cékosto háiye. E Musolman óle, Rohingya Musolmane zettót Mongdu ar Busidongore hotá goríyore kafer ólore cáçaiye, kessú niyác faiye Rohingya Musolman óle. Ettór mazé Mongdu Busidongor elaka ókkol cánti ónor baade Duni Thonor elakar mazé Rohingya Musolman ókkolor dormiyanot fañssúa komiti bandil. Ehón hókumot sára óigiyé dé tolla, hókumot nai dé hétolla elaka manúic ól ocánti faibó buliyóre bekkúne mocora gorí fañssúa komiti bandil Rohingya Musolman ólor dormiyanot. Uggúa óilde Mongdu Thonor doin said Maiyong Hali óite doin mikká. Hé elaka híyanor mazé janab Tambi sáfore roiyis banaiyóre fañssúa manúic loiyóre uggúa cúra komiti banail. Dui lombóror mazé Mongdur elakar mazór hissá Maiyong Hali óite Mongdur uttore Sadullasor foijjonto. E elaka yíanot mazé Sikdafarar Mistor Umra Miyare roiyis banaiyóre 10 zon manúic loiyóre uggúa pis komiti bandil. Tin lombóror mazé Mongdur uttor saide Dholfar asé dé, Dholfar óite Antala Bottala foijjonto. E elaka yíanolla Mastor Lukman sáb, zibá Rengunor hái eskul, ziyánore Zinot eskul hoitó, yíanor hedmastor accíl, e tañíre roiyis banaiyóre tin zon loiyóre uggúa komiti bandi dil. Endilla Busidongor elakar mazé Busidong Thonore morkoz banai, Busidongor doin saidolla buliyóre janab Mir Ahmod Jeneral, zibá Ali Congor, híbar kiyadotor mazé hát zon manúic loiyóre uggúa cánti komiti bandil. Fañs lombóror mazé Busidongor elakar Cáh Bazarore morkoz banai Busidongor uttor saidolla buliyóre Abdul Mojid Choudhuri, zibáre Lengga Raza hoitó, ibáre roiyis banaiyóre no zon loiyóre uggúa cánti komiti hoi bandil. Tóile Mongdur elakar mazé tinnúa, Busidongor elakar duwá, fañssúa komiti bandi dil. Yar baade Duni Thon miliyóre uggúa komiti, zibár mazé roiyis accíl dé Sujafarar Mistor Zaharuddin sáb. Ibáre roiyis banai só zoinna uggúa komiti bandil, zibáre Islami Adalot hoiyóre nam dil. E komiti ibár mazé Busidong Pundufarangor Molna Sultan Ahmod sáb accíl. Tóile Mongdur elakalla tinnúa, Busidongor elakalla duwá, Duni Thon mili uggúa, sóuwa komiti bandil elakar cánti tákibolla buli hoiyóre. Hotá iín fagiyé dé Sorzomine Arkan ki Tehrike Azadir 144 sófa óite 147 sófa foijjonto. Endilla Rohingya Musolmanon ka Uruj o Zawal kitab ibár 55 sófa. Tarikh Tehrike Azadiye Arkan kitab ibár 98 sófa, 99 sófar mazé hotá iín tuwali faiba. Yar baade lekédde Mongdu ar Busidongor elakar Rohingya Musolman ókkole ze komiti ókkol bandil, e komiti iín Bormaye bandi dil dé Takking Party hoódde híbar mukálef ar Jafani fousor mukálef accíl. Tóile mukálef de yían dekíyore Bormar mazé zibá British hókumot accíl, ítarar etemad Rohingya koumor uore jomi gilgói, Rohingya koumore bála baiccé. Bála baicé baade filfor Indiyattún Brigadier Falaf ar Mastor Asgor Ali sáb duní zonore Arkanor mazé doura goríbolla di feçáil. Ítara zeto Arkan foóñiccé gái, Pis Komitir sodor zibá Sikdarfarar Umra Miya accíl, tañí de asé mutalaba gorónor zoriya Brigadier Falafe e salor mazé, yáni 1942 or mazé Septemboror 31 tarikor mazé tahariri torore lehábottor goríyoré ei musólmanor elaka yíanoré Muslim riyasot hoi alok héngorí lekí dil. Hotá iín leikké dé hoçé, Sarzameen Arkan ki Tehreek Azadir 148 sófa, Rohingya Musalmanon ka Urooj o Zawal, ibár 57 sófa, 58 sófat. Endilla Zubane Mashriqe Bengal o Arkan, zibá Zahiruddin Ahmod híbaye lekkíl, kitab híbar 99 sófar mazé hotá hín faa za. Yar baade 1946 Ingrazir Januarir 1 tarík óite Bormá mazé zibá Bortanobi hókumot accíl, hé hókumote Rohingya musólman ólor komiti bekkúnoré Bormá hókumotor mahatahate gorí félail. Iín hókumotor komiti hén banai félail. Banaiyóre Mistor Umra Miyare Mongdu toónolla bóliyoré township officer banai dil. Endilla Busidongor Abdul Gaffar Deputy ar Abul Bashar Chowdhury, e duní zonoré officer banai dil. Hotá iín leikké dé hoçé, Sarzameen Arkan ki Tehreek Azadir 148 sófar mazé. Yar baade 1943 Agost masor mazé Aikkaf cóoror uore becá-becí bombari óiye, ze bombarir mazé ogona Jafani ókkol, Jafani fóuz ókkol garar mazé kabal óilde héçe mori giyói. Yar baade Sitomboror masor ek raitta asé Aikkafor Sakkifarar mazé becá-becí bombari goijjíl British fóuze, zibát asé kabele zikir bombari. E bombari híbar mazé Aikkafor mazé musólmanor maiyafuain, morotfuain ar gurafuain becá-becí nuksan óil. Hotá yián leikké dé Korballaiye Arkan hoi kitab asé dé híbar 63 sófa óite 68 sófa foijjonto, 78 sófa, 75 sófa. Inor mazé tofsil gora asé. Yar baade 1944 Ingrazir mazé British fóuj ókkol Aikkaf foóñse rai hén hoiyóre hóbor óiye. E hóbor yián faiyóre Epril masor bútore bútore Jafani fóuj ókkol zuún accíl iín dóru saman loiyóre cékosto fai dagil goi. 1943 óite 45 Iswi foijjonto, 45 Ingrazi foijjonto, ere bútore British fóuj, Jafani fóuj iínor bombari jari accíl Arkanot. Aikkaf hás gorí Aikkaf elakat. E bombari jari accíl dé híinor zoriya Aikkafor mazé dán soilor bicí homi ói gil goi. Ar soilor kimot ó dam ó bicí bari gil goi. Yáni Aikkafor mazé bicí kahat ói gil goi lorai íbar zoriya. Ere dormiyanor mazé Aikkafot Jafan tákite Jafanor uggúa ofisaror icára loiyóre Musólman ar Hindu ólor dormiyanor mazé uggúa komiti bañdí dil. Ze komiti íbar mazé mochúr wokil Sultan Mahmud sáfore sodor banai dil. Lekédde tañr kessú héyanot ar bot entezamir zoriya e komiti ibá loiyóre Musólmane faida gorí nofaré. Hotá iín ó lekédde Korballaiye Arkanor 63 sófa óite 68 sófa foijjonto, endilla 70 sófa, 75 sófa, inor mazé hotá iín faa za. Yar baade 1945 Ingrazir mazé baáz histori zanoiya maincór hotá mozin Bormattún Jafani fóuj ókkolore zettót niyalai diya giyé, ettót uggúa komiti bañdá gil Musólmanor dormiyanor mazé, The General Council for Burma Muslim Association hoiyóre. Aró lekédde dui lombor alomi jong lorair mazé Jafani ókkol zettót hóri gil goi, Bormar uore Bortaniya hókumot zettót aiyóre kobza gorí félaiye, hé somot hedmastor jonab Abdur Rozak sáb zibá Mandeler, ibáye bicí tahrike azadir mazé hissá loil, Bormare azadi loonor mazé bicí somo háçaiye. Jeneral Aung San e jonab Abdur Rozakore talimator uzir banai dil. Yar baade Borma Muslim Kongres hoiyóre Aung San e uggúa tonzim banai dil Borma azadi loibolla. Ibá bandil de kiyólla, azadi loite suhulot óibolla, asan óibolla. Yá ekela azadi loi no farer, hétolla siyasot goríyore Musolmanore átot loibolla hé somor mazé Rengunor mazé beci beci Musolman ókkol koum ó asé, Musolman ókkolor dobdoba yó hé Rengunor uore. Hétolla siyasot gorí jonab Abdur Rozak, mastor Abdur Rozakor zoriya Borma Muslim Kongres hoiyóre uggúa parti banai. Ibá jonab Abdur Rozak, mastor Abdur Rozakor kiyadotor mazé ibáre rois banai dil. Buzá zadde e Kongres parti zibá banail ibá Aung San or siyasi hekmot accíl. Borma Muslim Kongres banail de ibá Aung San or siyasi hekmoti ekkán amol accíl. Kiyólla Borma Muslim Society ar The General Council for Burma Muslim Association duwá Musolmanor parti accíl. E dunuware hás gorí komzur goríbolla, norom goríbolla Aung San e Borma Muslim Kongres hoi banai dil. E dunuware komzur gorón, Ar Aung Sanor zibá fathi asé híbaré bulon gorón, iíno siyasotor mazé accíl. Aró lekédde 1945or Agosto macor mazé Aung Sane Rengunor Chamber of Commerceor lidar ókkolore nizor fathir mazé gólibailla búliyoré elan gorí dil. Aró mojlisor mazé Aung Sane wada goijjíl de decóre azadi lonor baade Rengunor uore Bormar mazé ze musolman ókkol asé, híinoré mustokil bacinda bana zaibou. Mustokil bacinda bana zonor baade yó kúla bafe tejarot goríbolla búliyoré súlot gorí diya zaibou. Hé hoi wada dil. Aró ki hoil, azadi lonor fore Indiyar ze musolman ókkol Bormat asé, ítararé Bormar bacindattún aró beci hók diya zaibou, hé hoiyóre wada goijjíl. Hé somor mazé Aung Sanor boc 30 bosór umor. E 30 bosóijja Bormar juwan lidar Aung Sanor hotá ar wadaré musolman ókkole beci biccác goijjíl. Biccác gorí musolman, tamam musolman ókkol Aung Sanor fathir mazé cirkot goijjíl. Tóile ei musolman ókkol cirkot gorónor zoriya ei azadir tahárik salail de híbar mazé zobordos faida óiye, modot millíl. Aró lekédde, zodi hóde Kongres fathi banaiyóre musolman ókkolore átot noloitó, hóde Aung Sane nizor fathi yó rakí nofaittó, decóre azadi yó loi nofaittó, beci dur aiccé. Yar baade Disemboror 24 tarík ar 26 taríkor mazé All Burma Muslim Conference hoiyóre uggúa mojlis daháil. Zibár mazé hedmastor Abdur Rozakore Muslim Konferensor sodor entehab goijjíl, sodor banail. Kintu hedmastor Abdur Rozake Arkani musolman ókkol loiyóre noforotor sáte borto goijjíl. Endilla borto goijjíl de goiyake Arkani musolmanor nomaindegi nogorér endilla. Ziyánor zoriya beci beci siyasi nuksan ókkol óiye. Ei hotá iín leikké de hoçé, Sarzamine Arkan ki Tehrike Azadir 131 sófa, 133 sófa óite 136 sófa foijjonto. Iínor mazé tofsil ór asé. Yar baade 1946 Ingrazir Januarir 14 tarikor mazé Briticor gobornoror muúntu Muslim Kaunsile ekkán memorandum pec goijjíl. Muslim Kaunsil zibá tonzim accíl íbaye ekkán mutalaba pec goijjíl. Hoçé Bortanobi gobornoror muúntu. Ziyánor mazé lehá accíl de, ziyánor mazé mutalaba gorá gil de, azadir agottún agottún Bormar musolman ókkolore alok hók dibo buli, diye buli hoiyóre elan gorá foribó, héen hoiyóre lehá accíl. Kintu gobornor íbaye sorasor inkar gorí dil. Halake héttor mazé samuraji gobornoror matatot accíl de uzire azom accíl de Aung San. Samuraji gobornoror matate Bormar mazé uzire azom accíl de Aung San. Ibá honó decór uzire azom no. Ibá samuraji gobornor, samuraji hókumot hoiyóre uggúa Bormat bañdí dil, híbar uzire azom accíl. E thaimot Aung Sanor parti zibá AFPL hoiyóre accíl, íbar torfóttun hedmastor Abdur Rozak sodor accíl. Tobu musolmanolla honokkán hók fa no za, kiyá mastor Abdur Rozak sábe héyal no de tolla. Yar baade Januarir 28 tarik óite Bormar tamam zaga ókkolor mazé azadir awaz uçí giyé goi. E thaimot uddúa Arkanor uttoror focímor elaka yián ekkán alok muslim riyasot accíl. Novembor mac yar Disembor macor mazé Bormar Pamna cóor hoódde híyanot mastor Abdur Rozakor sodarotir mazé uggúa Muslim Konferensor mojlis óil, zeçé mochúr Arkani ukil janab Fukhain ar añárar mujahede awal, muharreke jihad janab Kawal Jafor Husein sáb duní zone Arkanor musolman ókkolor hók ókkol borabor táibolla inor mutallek tahárik salail mojlisor mazé hoil. Kintu ei Bormi lidar, musolman lidar Abdur Rozakor ekkán hotá loiyóre Arkani musolman ókkolor hók bilkul mori giyé goi. Ki hoilde? Arkani musolman ó Bormar musolmanor bútore, Bormar fúañti bottarar bútore héen hoi fúrai dil de. Yiáne Arkani musolman ókkolor hókor zonaza neillé. Ki hoil? Arkani musolman zin akolliyot accíl, ín ó Bormar aksoriyotor fúañti miliyé tákibo héen hoil de. E ze houl, ze hotá hoil yiáne aij foijjonto Arkani musolman ókkolottún e hotá yiánor zoriya musibot ókkol aijó foijjonto há foredde Abdur Rozakor ekkán hotá yiánor musibot. Aijó foijjonto añára háiddiya. Hotá iín leikké de, Zamin Arkan ki Tehrike Azadir 132 sófa, 134 sófa, 149 sófar mazé iín tofsil ór asé. Añí aijja part nombor 14-re eddúror mazé hótom goittó sair. Arkan ar Rohingyare no búillo, Arkan Rohingyar ze histori hotó ókkol asé, híinore hefazot goijjó, zeddúr faro eddúr oinno bái foijjonto foóñsaibálla cesta goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.